Ai, wel, is mis Lorna nicht klar, is mis studietje een project seo Gael Galua. Agus is mis Roxy, Girach Roxy, co-studietje Gael Galua. Son blianchen hoorde mi dunne gra, ha mis son wie am Gael, ha mis son galek ons gij. Ik een tasach, huur mi kun buring gaan kutjach. Fachkel gach wa, aber sin kutremach, een gjalkjar stjok hak, maar sin eruit. Ach, voich mi nach roi bulach, ha fulle se van min duur. Wat de geri uit is janu, kun opereren hon ietsjer. Ga nou maar sin haid hachert. Ga gursku laas toen het Gael. Wel, maar sin, van mi is drie, ritoi galek a horstelgunje ik nach ra en naam. Fjoin nach burin zie erfoon ga hij gewoon njon jevig vat ne chietje. Ha deunje ik jerie huller sien maar sin. Ga je laat goed John nog opregiger schon wittiken. Agus, ha sin wie nach hulleke tes voor gunje. Ha chiriger schon deunje kutjachig is hikkisk. Nor a goede deunje mun op jachken wakum. Aper gura ujachke aan. Beter go wittiken a janu. Has ik meer koperir se wat. Jij meesten is die schalrum heen, ga mi gavoor as nog hield. Wa kuschen derf ach van mi go vask in de frikkerst. Zal een noorsje een glisk mee gura ruttiken a jaren. Shen, nur hoor me aan de touch le Roxy. Klesiche, danser, runak naschente. Nach is tu. Ach hai kjarst. Ga rutten vat in de bjarn de hasik mis goperere project. Agus aan de nunje garage waar sin jishal son arlees a harst van de foplach. Rushin jiach in naga, hurshin jisha stay gesuur hallig. Oh, right, well, of course. Why do I want to learn Gaelic? Gaelic. If I could list all the reasons, I'd be here all year. I've always felt a very primal relationship with the Gaels, and I've always wanted to further that lifestyle, that relationship, and of course, primarily, it all stems back to my ancestors. My great-great-grandfather himself was from bonny Scotland, so it's really important to me that we keep that heritage alive. That's lovely. What part of Scotland? St. Andrews. Oh, lovely. Well, I used to speak Gaelic when I was a wee girl, but I can't really remember any of it. It's Misha Helen. I'm really gutted I lost it, but I'm so glad to have the opportunity to learn it again. It's a promise of quick results, really. And I'm such a big fan of Roxy, I can't wait to work with her. Yes, I completely agree, of course. I'm an incredibly busy young man, and it's such a fine opportunity to work with such an amazing young woman. Faaltje in een G-shakev. Kimmer a hashiv. Ha, Guma? Ha, Guma! Scanjal, taing an jishaku son seo janu. Hashin cho kintach kan bishu tolichte leis a gerunig. Tha Misha Charles. O, leis sin bachar géin táisceig.
Seo a chiad pís. Is dé un. Sláinte bha! 3, 2, 1. Sláinte bha. Dhéobh sibh seo gach carstan na huireach san 3 uaireann. Drink this every 15 minutes for the next 3 hours. Oh my days, it's Roxy. Come on. Helen, we can rumble. Ceamar a hafarach gan Helen. Chris nach like sin le Charles fre Christian táiseach. Cemar ha farach in Charles. He well, mahaha me, not too bad each other at all. Look at you, upper star! Jace, your clee, right or left? Jace. Jace. Clee. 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 Ach, Jace, as joy Clee. Hwyr sin chwnnyn dirich, agus ha sin dirach vol le mar a chai cwysyn. Siaw an earth is areniad. Eili agus Charlach. Troed Aber gan du go brí geal go lu gása. Ha mi chod tangal gan dúr mi an codam a bheith seo agus go bhfuil gaala go ras na a bheitthe. Ha mi anis nam géir goríú, ha mi chópráisiil go bhfuil mi nam farste cultar an géir. Tein chalagan. Surin gútse a vinap, gael gulua!